1สินทรัพย์ที่ก็ต้องบอกว่าหลายคนจับตาแล้วก็ลุ้นกันมาหลายปีค่ะก็คือเรื่องของ Global REIT นั่นเองนะคะ REIT เนี่ยต้องบอกว่าแลกขาดสุดๆไปเลยนะคะหลังจากที่โอ้โหคนอื่นเขากลับมากันแล้วนะคะแต่ว่า Global REIT ก็ยังไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่การที่ยังไม่ไปไหนเท่าไหร่ตรงนี้เนี่ยแหละจะกลายเป็นโอกาสของพวกเราทุกคนในวันนี้ถ้าเรามองเห็นปัจจัยในการสนับสนุนการเติบโตในระยะยาววันนี้นะคะซึ่งเราก็ได้รับเกียรตินะคะจากอีก2ท่านค่ะวันนี้อาจจะไม่ได้บินตรงมาหาเราได้นะคะแต่ว่าฝากเป็นข้อมูลเป็นอินไซต์เรื่องของการลงทุนใน Global REIT ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจที่อาจจะถดถอยหรือเข้าสู่ Global Recession ในปีนี้เราจะมีวิธีมอง Asset Class นี้อย่างไรกันบ้างนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณจานีนยุง Senior Portfolio Manager Real Estate Security จาก Principal Asset Management และคุณคียับลิม Managing Director and Product Strategist จาก Principal Asset Management เอาข้อมูลดีๆมาฝากกันรับชมได้เลยค่ะ Sawadee krap. My name is Kia. I'm Product Strategist with Principal Asset Management. Thank you for taking the time today to hear our global REITs outlook, as well as the situation right now, which is moving into a recessionary mode. Today we have Janine Yoong with us, our Asia REITs portfolio manager, to share her thoughts on the current REITs market. Kicking off, perhaps with a top-down view. Janine, what is the view from Principal, and what sort of market conditions are you expecting for 2023? Sure, Kia. I think it's fair to say that for 2023, we're expecting a lot of uncertainty. And this is because the market conditions that we're in right now, it has not been seen in the last 40 years. So we're facing really high inflation, which, as we all know, is seeing central bank policy tightening. Now, the market is, it's used to the central bank sort of stepping in to loosen policy to backstop markets, which means that in the past, any crisis has been relatively short-lived. Now, this is no longer the case. Well, in our view, we don't think it's the case anymore because average inflation being so much higher will make it harder for central banks to loosen monetary policy when economic conditions weaken. So our base case is for a materially weaker global outlook with rolling recessions in 2023. In the last 60 years, when the US Federal Reserve tightened to tame inflation, it has engineered a recession 8 out of 9 times. So we're expecting a moderately worse recession than what is implied in markets today. And we think that equity markets are susceptible to sell-offs as they start to price in this damage. I see. Thanks for that, Janine. Global REITs has lagged in 2022. And with the weakening global outlook you have outlined, how do you see Global REIT's position for this year? Yeah, 2022 was definitely a year characterized by rising interest rates. More importantly, real yields went from negative to positive territory. So you can see that in this chart by the blue bars. So this was driven by long-term inflation expectations remaining quite subdued and anchored. So while we were facing high inflation in the current environment and central banks were raising rates, the general expectation was that inflation would eventually get under control. So as interest rates went up, most of this was reflected in real yields increasing. And when real yields increase, assets with long duration or high multiples tend to suffer. So a classic example is higher multiple stocks like technology, which really got crushed last year. Real estate stocks also have high duration and resilient cash flows. So rising real yields in 2022 have definitely put pressure on real estate stocks, causing them to lag. So on the next slide, as we look forward to 2023, we think that rising real yields are largely behind us. This peaking in real yields means a more favorable environment for REITs because discount rates reach equilibrium and investors can once again focus on the cash flows. And historically, REITs have outperformed equities once real yields have peaked. That's great to know. With investors expected to be more focused on cash flows, what is the earnings outlook for REITs? Yeah. REITs generally have strong earnings resilience, and this is underpinned by its medium to long-term lease periods. The best example perhaps is how earnings reacted during the global financial crisis in 2008 and 9.
Now, during this major downturn, REITs saw relatively smaller earnings declines compared to broader equities. And then on the next slide, fast forwarding to today, the story is pretty similar. So REITs are seeing far smaller earnings revisions compared to general equities as we move into this recessionary environment. We believe that investors should be cautious about how much company earnings estimates for the next 12 months need to come down. But comparatively, we expect REITs to see more modest declines. The main risk to earnings for REITs is really around financing costs. Talking about financing costs, so with the cost of capital increasing and capital being harder to access for some companies, do you think REITs can weather the downturn? Yeah. So real estate is a capital intensive business. So access to capital is very, very important. And as you know, owners of real estate can sometimes try to lever up to increase their returns, which as we all know, can end in tears when conditions change. Pleasingly, what we have observed over the years is actually an increased discipline from the REITs. So you can see in this line graph, since the GFC, REITs have actually reduced the amount of leverage that they've employed. And if we go to the next slide, in terms of refinancing, REITs have generally also moved towards more sound balance sheets with more fixed rate debt and an extended maturity profile. So yes, the cost of capital is higher, and refinancing future debt maturities will represent a headwind to earnings, but we expect the impact to be modest as future debt maturities are quite manageable and well staggered over long periods. So one of the fallback, many investors is thinking of is valuations. So what about REITs valuations? Are they looking good compared to history and other asset classes like equities and private real estate? Yeah. So if I had to summarize it in a really quick sentence, REITs look like a bargain right now relative to equities and private real estate. So firstly, REITs underperformed broader equities last year, but its earnings remained resilient. So the relative multiple compared to general equities looks quite attractive now, slightly more than one standard deviation below its historical average. Secondly, listed REITs are already pricing in much higher real estate capitalization rates due to the rising yields that we've seen and also a higher cost of capital. So you can see from the chart, they are trading at more than a 10% discount to net asset value, which is the underlying asset value. In comparison, private real estate is valued using property appraisals, which tend to lag real-time changes in conditions. Now, in 2022, property transactions came to a standstill, meaning there was no price discovery in the market at all. So private real estate could not really mark to market their real estate valuations. So they're lagging on that basis. This is likely to change in 2023, so there is potential downside to private real estate values due to a higher cost of capital and economic headwinds pushing cap rates up. So historically, we've also seen during periods where public REITs are trading at discounts to NAV greater than 15%, they have tended to outperform private real estate for the following 3 years. So what I'm trying to say is the setup for potential outperformance of REITs in 2023 compared to equities and private real estate is positive given their cheap relative valuations. Thank you for that, Janine. Thank you for spending time with us, sharing your thoughts on the global REITs market and very compelling reasons to be invested in REITs. So we have come to the end of our session, everyone. Thanks for taking your time as well. Thank you. สำหรับ asset class อย่าง Global REIT นั้นมองอย่างไรกันบ้างเริ่มต้นที่ภาพใหญ่ก่อนนะคะที่ทาง Principal เองเนี่ยก็มองตรงกันนะคะว่าปีนี้เนี่ยก็น่าจะยังเป็นอีกปีนะคะที่น่าจะยังมีความผันผวนอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเสี่ยงเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยอัตราเงินเฟ้อที่ยังอยู่ในระดับสูงนะคะแล้วก็อัตราดอกเบี้ยที่ก็ยังอยู่ในระดับสูงเช่นเดียวกันซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้เนี่ยปีที่ผ่านมาก็ส่งผลให้เห็นนะคะว่าไม่ได้เป็นบวกเลยกับทั้งหุ้น growth นะคะหุ้น tech รวมถึง REIT ด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ดีค่ะสำหรับ REIT เองเนี่ยนะคะในปีนี้เนี่ยมองในเชิงของ fundamental หรือปัจจัยพื้นฐาน earning ของ REIT นั้นจริงๆแล้วเนี่ยยังค่อนข้าง resilient นะคะถ้าเทียบกับบรรดาผลประกอบการของหุ้นหลายๆตัวนะคะแต่ว่าราคาของ REIT นั้นกลับไม่ได้ perform ไปไหนแล้วก็ยังแลกขาดอยู่มากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วในมุมของคุณเจนีนเองเนี่ยเขาก็เลยมองนะคะว่าสำหรับปีนี้ถ้ามองเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยนะคะ
มองมุมของ valuation ของ REIT นั้นถือว่าน่าสนใจมากๆแล้วก็ bargain มากๆนะคะคือราคาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่น่าลงทุนนะคะและที่สำคัญในเชิงของ financing cost หรือว่าต้นทุนทางการเงินที่มีโอกาสจะเพิ่มขึ้นจะส่งผลกระทบเป็นความเสี่ยงอย่างไรเนี่ยคุณจนินก็บอกว่าณวันนี้ถ้ามองย้อนกลับไปนะคะ Global REIT เนี่ยก็ค่อนข้างมี balance sheet หรือมีงบดุลที่ค่อนข้างhealthy นะคะก็ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลเพราะว่าเขาเนี่ยพยายามถ้ามองในภาพรวมของ asset class นี้เนี่ยนะคะก็พยายามรักษาเรื่องของความแข็งแกร่งของ balance sheet นะคะเผื่อในกรณีที่เกิดเหตุวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจอะไรอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะได้อยู่รอดได้และที่สำคัญตอนนี้ถ้ามองในเชิงของ valuationเหมือนกับ Global REIT เนี่ยได้รับรู้ข่าวร้ายกันไปหมดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้นทุนทางการเงินที่สูงขึ้นนะคะเรื่องของภาพใหญ่ของเศรษฐกิจเนี่ยนะคะเพราะว่าถ้ามองในเชิงของราคาแล้วเนี่ย Global REIT เองเนี่ยก็ discount asset จริงๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10% นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเป็น bottom line ที่บอกว่าสำหรับมุมมอง principal เองเนี่ยปีนี้การกระจายการลงทุนมายัง Global REIT นั้นน่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจในการกระจายพอร์ตการลงทุนในปี 2023 นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่คือคำแนะนำการลงทุน investment outlook นะคะของปีกระต่ายปีนี้ที่เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอยากจะให้เป็นปีกระต่ายที่มีความคึกคักกระโดดได้ไกลนะคะอย่างที่คุณสุภกรบอกไว้ตั้งแต่ในเซสชั่นแรกนะคะว่าต้องบอกว่าสินทรัพย์เสี่ยงจะกลับมาเพอร์ฟอร์มอีกครั้งหนึ่งแต่ก็อย่างไรก็ดีอย่าลืมว่าความผันผวนนั้นก็ยังคงมีอยู่การกระจายการลงทุนสำหรับตราสารทุนนั้นควรจะกลับมามองนะคะในฝั่งของตลาดemerging market ตลาดในฝั่งเอเชียนะคะซึ่งก็ได้คุยกันไปทั้งตลาดหุ้นจีนตลาดหุ้นเวียดนามแล้วก็ตลาดหุ้นไทยแล้วว่ามีโอกาสตรงไหนอย่างไรกันบ้างนะคะส่วนฝั่งของตราสารหนี้เองเนี่ยทางบลจ. Principal เองอย่างที่คุณสุภกรได้แนะนำไปนะคะมองในเชิง valuation ก็ยังแนะนำนะคะเป็น global fixed income นะคะที่กระจายการลงทุนทั่วโลกนะคะส่วนสินทรัพย์ทางเลือกนะคะก็แนะนำทั้งตัวของ private real asset ที่เป็นสินทรัพย์นอกตลาดรวมทั้งอีกหนึ่งทางเลือกที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือตัวของ Global REIT นะคะที่ valuation นั้นน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวในช่วงเวลานี้วันนี้ทีน่าสุภัทรกิจเดชทวีกิจหมดหน้าที่ลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีกับทุกการลงทุนและพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ